ke le tebelela mthimkhulu Pokane ngwana Ntereke wa mohlomi wa pule wa ndlela wa phoko ke antse e motle Mokoena Selatsatsi wa ditshomong seponono se dikoti magameng le theka bosesanyane ha ke sa bua ke kutlwe ha igaba a re ena ya maobane polokwe hae je kapa ke seboko ha ke tsebe ke kgaitsedi ya makgwakgwa le bagolong batlong bo mmina chipi enchu basimane ba hosia taudi ba lebile Mosotho o re madi a lelana ka hona kgomo yona ile ya ntahlela hole kwana kweneng habo amatsomatebele ke molele wa letlama Lesotho ke hae ibile ke ikgantsha ka hona lebitso la ka ke Rethabile Ntereke and I am a proud daughter of this soil.